Hello friends, lamsok norokno ani channel o. Tripura hasteo belai khe swkangni simi salnwi saltham swkangno Zubeen Nautiyal ni concert o nainani bagwi amswk khlai khatung khaja khlaiwi brung brung chaya nwngya karwi phung aichugo bachaui line bachalaimani ticket ni bagwi. Paithago Zubeen ni concert wngkha, aro o kwbangma borok phaina phikha, phiyaba chwng chikon chikon nugwi mankha, baksa ba a concert o ma naiyani break up bo wnglaikha. Bini hamjakma chwla bono phunugwi maliya bini bike kwrwini bagwi, haini bagwi bini hamjakma chwlano yakarwi concert naina phaikha alka chwla bai. Chwng teibo nugwi mankha, aswk khatung khaja khlaiwi concert nainani phaimani. Phiyaba GB hospital sogwi su. Belai kheno dukhojonok. Aswk khatung khaja khlaiwi satung bachaui, ICC bachaui ticket naharmani. Phiyaba GB hospital ni ticket se bo naharma kwlai su. Tripura Tourism Minister Shri Sushanta Chowdhury hwnkhe Tripura hasteno promote khlainani bagwi obo hai Bollywood ni playback singer no Zubeen Nautiyal no tubui oro concert khlaimani. Phiyaba abono lukurok belai kheno hamjagwi nailaikha. Phiyaba baksa ba dukhu mankha, baksa ba GB sogwikha, baksa ba buphang saka kaui concert no enjoy khlaikha. Chwng nugwi mankha o concert ni kwcharo borok bura ba masing jora rwjai bising se habwi tongna nang ble. Tamoni bagwi oro phaiba aswk borok kwbangmani kwcharo habwi obo hai kok bang tonglaina kha. Obo wngkha chini kaku, Roton kaku. Nwng nugwi mankha na amswk borok kwbangmani kwcharo obo hai phaiwi walai tongmani eba kok banglaimani. Wngkha na bini khoroksa swk current bill rimani bisi rwjak khna, abo sayawi phano wngwi mano, tamoni hwnkhe minister rok bwla kwbangma jaga jora maiwi phano tini concert o jora mankha, aphuru no borok bono romkha, abo hai khaka o ta kubui de saimanya abo tamoni bagwi bo bai kok banglaikha a concert o. O concert o abo hai teibo se nugwi mankha, Tripura haste o VIP ba aswk bangkha, so called content creator ni simi se wngwi, ayango neta leta pata tongo, minister, MLA, amswk le VIP bangkha Tripura haste o, je aswk ticket swnamni BP, VIP, abo hai khe je ticket swnamani abo ticket rwphano se seat kwlwk liya. Aboni bagwi bo baksa VIP rok belai kheno jolijakha a VIP seat o ma achukyani bagwi. এই কার্ডটা এখানে আনভ্যালিড বলছে, ইনভ্যালিড বলছে, ইনভ্যালিড বলছে, কিন্তু এটা একটা ইনফরমেশন দেওয়া ছিল তাদের আইজিকে বা ডিজিকে, মানে ওরা যদি চৌরাপাড়া আসে, বলেছে চৌরাপাড়ার পরে দিয়ে অনেক কিছু, 1 ঘন্টা পরে অনেকে হোটেলে চলে গেছে, অনেকে হোটেলে চলে এখন মহিলা কিভাবে আহত হয়েছে? মহিলা? মহিলা আহত হয়েছে এই তো এখন ধাক্কাধাক্কি এইভাবে। কেমন আহত হয়েছে? আহত কিরকম ভাবে হয়েছে? মানে কতটুকু হয়েছে? আহত কতটুকু হয়েছে? আহত মানে ও তো ওনার উপর দিয়ে হয়তো চার পাঁচজন পাড়া দিয়ে গেছে। Tamoni bagwi ang o concert o thangwi naiya saiman. Ang ticket bo naharya, thangwi bo naiya. Ang nogo achugwi no phone o aram khlai enjoy khlaikha norok baksano. Aro thangya ani onek kwpal kaham wngkha, tamoni hwnkhe aro thangkhe ang bo buini dolo kwlai khamo, bujak khamo, aro kwbangma police rok bai bujakha, tokjakha, riphirik riphirigwi baksa ba aswk khatung khaja khlaiwi concert o phaiwi Zubeen Nautiyalni song no enjoy khainani phaimani. Phiya ba bokhorok thwi chacha rara khaiwi bechara ja. Abo hai khe nogo kiphilna nangsu. Aboni bagwi kirui ang thangya amtwi concert o. Norok nugwi mankha na, amswk lai riphirik bujakha, gatekeeper o tongnai, eba gate o kwbangma jam wngmani bagwi. Tamni hwnkhe Tripura hasteni police rok bo abono ain sringkholani bisingtwi kwchang kwchang khlai pairwna chaitokmani. Phiya ba concert o bwle aro tei police phano hindi, minister phano hindi, aro public ba brum brum thanaino abono control khlaimani amswk sombhob ya. Aboni bagwino paithago police ni phaisingtwi lathi charge masa nangkha kwbangma Tripura hasteni sikla rok a concert o aswk enjoy khainani thangmani. Phiya ba police ni latha bwtwi chamung chamung se ma khargraka, baksani ba juta manliya, baksani ba je thupi thup thangmani abo kok klai baikha, abo hai rok wngkha ta. The Sangor or Little Bird community of Tripura. They see how many. They are evolving. Chwng obo hai concert rogo hwnkhe chwng teibo belai kheno mane khap khairogo. Tripura hasteni police rokno borok amswk khlaiwi, kosto khlaiwi concert bo ma naiya, naiya muchung phano yang borokno thik khai tongmani abo hai rok chwng nukha. Abo bagwino jolijagwi tei latha charge ya tongno, aboni bagwino borok latha charge ma rwkhana je aswk borokno control khlaina bagwi. Sabo sabo latha bwtwi majakha tola comment khe sadi je obo hai je concert khlaimani abo Tripura hasteni bagwi kaham da hamya, abono norok tola comment sina tapokdi. Abono karwibo tei alada o concert bisingo story tongkha khe eba noni patimung patikha khe tola share khaimano, ang abo bwskang salo highlight khlainai. Friends, tini bagwi jotono hambai.